Mayor, good morning. Good morning, Mayor. Pwede makasingit interview. Hi, ma'am. Ano naton? Didi na la kita kay para taas iya, day. Sige, sige. Waray kasi, waray height. Didi nga, didi pa. Mayor, good morning. Ano it aton highlight for today's event? Turnover inauguration hini nga bag-o nga eskwelahan han EVR. Okay. Now, ano it implication hini, Mayor, para ha Catbalogan City? Dako ini nga oportunidad gihapon kay actually mas napadako pa naton an eskwelahan. Kay kun hunahunaon nimo an aton daan nga campus, Eastern Visayas dapat an coverage niya, di ba? Opo. Pero kaguti gud man la han iya eskwelahan. But now, tungod han bulig han aton probinsya, han aton senador gihapon, mas napadako naton hiya, plus pwede pa naton magamit an iba nga campuses gihapon. Talking about bulig and funding hini, Mayor, kanan, ano, DP, kanan provincial government or national? Nagkamay-ada la kami ni istorya ni Governor nga magkamay-ada kami bagan halos swapping. Diri na ako sigurado kung diin talaga niya nakuha Amo na to an payaw. Fund. Yes. Pero nayakan ako since kaupayan man, well, gin-accept ko na dayon ito. But, Mayor, para iton programa an imo nga Ayuda Eskwela, may-ada gihapon an mga taga-EVR po nga estudyante po? Oo, halos man ngatanan, di ba? Kanan senior high naton nga diha Catbalogan, halos pakyaw naton ngatanan nga senior high Catbalogan natagan naton hin ayuda. Pati hin colleges gihapon, pero diri naton kaya pakyawon pan college. Bali, Mayor, ano nimo bati an building nga babayaan han EVR? Ano an kuan? Kay kanan City Division man. Babayaan eh. Waray babayaan. Ah, okay. Amo nito an swapping. Yana kasi an mananabo. Magagamitan niya, pero pipira pa la nga kwarto. Pero gagamiton pa gihapon nira an payaw, gagamiton pa gihapon nira an ira old. Until December. Until such time na Until December. Talaga. Opo. Kay an plano, December, matapos gihapon na. Sa January, ira mabalhin. Although, kun kulangon la gihapon nira, allowed la gihapon nira gumamit an iba nga campus. Thank you so much, Mayor. May-ada naton dako nga bisita, Senator Win Gatchalian. Yes. Ano niya kaparte hini nga event? Hiya an mag-inaugurate. Ah, alright. Thank you so much, Mayor. Thank you. Thank you, Mayor. Durupong na.